Kyama kya PAA, Pamoja African Alliance, kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩkyakathĩa vanene ĩtambya ya mũika kwĩyumĩlya na kũtwaĩsya maandamano, kĩiweta kana maandamano aa nĩmasyaĩte matunda na kũalyũla maũndũ ma ũtongoi silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Kyama kĩngĩ nĩkyakũlya amũika kwĩyũmbany'a nĩ kana kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana kũete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya PAA Lucas Maitha nĩwaweta kana amũika nĩmonanisye kwĩthĩwa na vinya na mea ma kũalyũla maũndũ ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o kũsukumĩsya ũalyũku nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Kupitia kwa power ya Gen Z imeforce the executive kwamba kabla ipitishe, na no wonder katiba ina kipengee inasema public participation. Nobody was following this public participation. Iko tu kwa katiba, lakini hivi sasa itafanyika na ni nguvu za Gen Z. Lazima wafanye. Nne, rais akadismiss baraza la mawaziri. Si kupenda. Mnafikiri alidismiss kwa kupenda? Hapana. Alidismiss kwa sababu alikuwa anatafuta njia. Sasa hawa Gen Z nitawapendekeza vipi sasa? Manake wamechacha na vitambaa vyao na wanakula, mimi sijawahi kuona mtu akioga tear gas na hii lori ya polisi inamwaga maji ingine ya kuwasha, lakini vijana anapigwa, brrr, hata anaoga kabisa. Nũkũweta kana nĩ kumana na kĩthito na kũlea kũsyoka na ĩtina kwa amũika vaa nthĩ ya Kenya nĩkũnatumie President William Ruto aleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024, o vamwe na kũvunzwa kwa nzama ya maminista na kũsakũwa kwa angĩ imbya. Nĩ kumana na kĩthito kĩĩ yu kyama kĩĩ nĩkyamakũlya amũika kwĩyũmbany'a nĩ kana kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana kũete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩĩsya. We might not even benefit from the revolution ambayo tumeleta sisi wenyewe. Na mimi nataka kuambia kuanzia sasa, the real change bado haijakuja. The real change will be you youth people join a political movement kama hii. Kama mnatoka this region, join hii, alafu viti inayokuja, msimame viti vya siasa. I'm the Secretary General, nitawapa matikiti. That is the real revolution. That is the real revolution. Sasa, you go and influence things. Sasa sisi we are inviting you kama PAA, tuje pamoja tubadilishe political landscape ya hii nchi yetu ya Kenya. The political parties that you see around, I don't have to say much. Nyewe wenyewe mwajua. Lakini chama kidogo kama hichi, tuko na wabunge watatu katika bunge sasa hivi. Tuko na ma MCA kama 25 hivi katika Kenya hii, including mpaka Kakamega katika constituency ya Malava. Hii ni chama inakuwa jamani, ama haikui? Na nguvu za maji ni nini? Na mawe ni nyinyi. Tukitaka kukua zaidi, ishikeni hichi chama. Raw virgin party that you can come in and build it. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩĩ na ũla nĩ Hassan Albeti nĩwamathingĩlĩlye amũika kũtũmĩa ũtũĩka ũla me naw'o nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kwĩkwatya kũandĩkwa maovisinĩ. Youth, msingoje kuandikwa kazi kwenye maofisi. Siko. Be creative. Mujaribu kutafuta pesa, muzipate wenyewe. Na don't choose a job. Ukifanya hivyo, mtapata pesa zenu. Thirdly, youth ina main population ya voters currently. Kwa hivyo, mkikubaliana wenyewe, mtakuwa hamuna haja zile shilingi 1000 zetu za kupiga kura. Chukua wewe ile 1000, mpigie kura youth mwenzako, you take over. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.